nah di sini bazar ni mekheteng besek bang aro nanya ji 1 2 3 4 5 6 7 pot जों tai botongo जों norokna se phunukliya alugrok tongkho ganglarok kwbangma tongkho akran mukiran rok ahipa nasuk joto phunukliya oro tini usuk jora no phunuknai jengkha paikhe waisa banyamo haike kwbang khai payo kisa khai paya baksa ke kaisa kaisa khai payo mungsa mungsa kai tini kosoi tubkha kosoi simino potsa khnawo gangla simino potsa bahai jengkhai mo hai pot thugui payo mo khai ko nanya je elengsa borok kamri ang nong no kaisa ke sebai sabano banda kopi mulai kosoi tomato sisiri mokha gajor ko gajor kai taibo gangla rok alugrok kwbangma tongkho fulkopi rok ang asuk joto phunukliya beg thaini rok payo जों bazar wngkhai waisa banyo mutui paina rogo waisa sapta 10 din rok paina nangyakhai abono no sai tong baksa kai ahanya piya tui reka tui salok kaisa kaisa potsa mungsa ka pailai tongo engkai amai ke pot kwbang khe paina khai nang bazaro salbrum no ongkhriya yogo chuguta ya bahai pai ang amono nordo mungsa ka sebai sanai hakai o tomato rok ni gun kosoi rok ni gun amo rok no tui ang nang no phunungui sanai naidi tini amo usuk no ungsitong ang tabo mono kaisa ke sebai sabono hambai naitongi soya karui.